Ayan guys. Alright guys. Alright guys. Alright. Alright. Alright guys. Thank you to the Charlie. Ayan. Yan po, kinakatay po yung jeep. Ito na po yung natira sa jeep guys. Ang makinang ito ay 6D2 to. C240 pala guys, C240. Alright guys. Alright guys. Ayan. Yan po, ayan na po yung nangyari. Ayan guys. Ayan na po. Ayan. Ito po yung nangyari sa jeep guys. Yung metal niya is nandun. Ayan na po yung mga metal niya guys. So, ayan. Hindi po aabot ng 1 ton yung metal nito guys. Parang nasa mga 500 lang ata.